Yamemelezo kaNdaba, uyinkosi yohlanga, uyinkosi yohlanga, Inkosi yohlanga. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yohlanga. Inkosi yohlanga. Mamemezo kaNdaba, uyinkosi yohlanga. Inkosi yohlanga. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yohlanga. Inkosi yohlanga. Yamemezo kaNdaba, uyinkosi yohlanga. Inkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga, inkosi yohlanga. Inkosi yohlanga. Inkosi yamakhosi, uyinkosi yohlanga. Wena kaNdlovu. Wena weNdlovu. Wena kaNdlovu. Wena weNdlovu. Ayethe. Ayethe. Ilembe liqomenembe nokhaliphi nodumo behlezi kamenzi uteko labafazi bakalomgabhi belitekula behlezi emlovini bethi ushaka kakubusa hakubankosi kanyaka nezawunethezeka uyidlembedlu olude ludla uyisenguhlangu semadolweni ushange sabuthi ngushaka kwawuyinkosi ekithi emashobeni ugasanelo kwandaba olagasele zizo zonke lwagasela ngisho umacingwane esengonyameni inyathe ejame ngomkhonto phezu kwemzimvubu amampondo ayisabayo nokuyehlela nani bofaku nani bogambushe ningamthinti mase nimthintile nobe senithinta uphunga nathinta umageba. Ilembe qamalembe ngokukhalipha imbazi ehlule ezinye imbazi ngobukhali unodumo ehlezi kamenzi elinye lamagama kasenza ngakhona umenzi njengoba kuthiwa unodumo ehlezi kamenzi udla mbedlu oluthi ludla ihlangu semadolweni okusho ukuthi uhlanya oluhlala ligadimbi, uhlanya oluhlala ligadimbi, ngoba fanele uma ngimchazele isiZulu kumele ngiphinde ngimchazela umlando bese ngimchazela lesiZulu ngimhlaziyele ukuze nazi kahle. Ziyakhala manje ungizwe umlando kwaMchunu intombi zasemdabala zemqoba ngoba zimthanda. Ngithi nje kanja kwethu ngibabaza isilo sakwaDukuza, isilo sakwaDukuza lesi umuntu akasenza ngakhona, umuntu akasenza ngakhona wazalwa nabakwabo wakhulela kwesakamthethwa, wakhula lapho eyijongo, wagcina impela gili zimangaliso ezintabeni ezahlukahlukene zesakwamthetho. Uzokhumbula emlandweni ukuthi lithe ilembe uma lihlanganisa izizwe zonke ukuthi zibe isizwe sodwa laphumelela kakhulu ekutheni zonke izizwe zihlangane. Leli zwe impi yokugcina yakwaSoshangane, impi ithe ngahamba idludaka la ayivele sephahlwe khona ongangeyintaba ilembe liqamani lokukhalipha yagcina ke eyinqoba, kodwa inkosi eyayinamandla kakhulu emlandweni wakwaZulu uZwide eyagcina yenza imikhuba ithi mangabe ke inqoba isizwe sithize ishuphula ikhanda laleyo nkosi iyobuyela ngayo isigodlo sayo, iphahlela wona lo makhosi incinde ngisho indengezi ngogebhezi lamanye amakhosi. Ngebhadi ke akamnqobanga ke ukuthi agcine eqhwakela ebumbe uZulu lwesiwo njengamanje. uShaka waphumelela. Abafowabo kanye nobabekazi wakhe uMkabayi babesebeba nomona kakhulu, basebe mhlelele ukuthi bamkhaphele ngoba uShaka wabulawa uMkabayi, umhlangano, uMbopha kaSithayi kanye noDengane. Yingakho phela bethe ma uMkabayi sebebuyile sebephumelele ekuthenini bagwazilembe bese baqalekisa ukuthi ngeke nilibuse liyobusa zinkotshana zona indiza zaphezulu eziyofika nenkelophe engenambobo. Lapho ke kwabe sekucacela ngisho ingane ekhasayo ukuthi hayi sekunjalo. Amasimba athi ibhetri lo yini yini le manje pho. Kodwa leni niyasangana nini naniqhubekana buka yini lento le. Ngiyakhuluma la kuthiwa bhetri lo. Ufaka faka faka tshotshwa lento manje. Hayi bafethu hayi. Unguhlanu bawethu. Ayiphupho lezi zinto lezi amasimba nje. Ngenza ukuthi ngiyaxolisa lapho ngiphila neziphupho. Kusasa ngikhuluma ngendaba yelembe nje, khuluma ngodaba olumlando ngenxa yokuthi qophe umlando kusasa. King Shaka International Airport iyona nkosi yabomba isizwe samaZulu. Kwaphinde futhi kwathi ngo-2009 ekupheleni kwawo savulwa isikhumulo sezindiza sethiwa ngelembe, okuyinto enhle kakhulu leyo esemlandweni okumele mayihlonishwe, ngoba akekho omkhulu ngaphezu kwelembe kuleli lakithi likaMthaniya. Kubalulekile-ke ukuthi kusasa lokusaka ngo-9 ekuseni sihlangane sonke abakwazi ukuphumelela ukube lelizwe liyayazi into enkulu nelifaneleyo. Belizowuhlela lo mcimbi ube nge-weekend, bese kumenywa wonke umuntu abe khona ukuzofakaza ngomlando wakithi kwaZulu. Uma wonke umuntu obhukha ithikithi anywhere in the world, if the final destination yakhe ila kwaZulu, izobe ithikithi lakhe libhalwe ukuthi King Shaka International Airport. Lokho ke nganza ukuthi kusasa umfanekiso welembe uzobe uvulwa ngokusemthethweni. Isilo samabandla wonke, inkosi yethu njengamaZulu, uMisuzulu kaZwelithini uzobe khona, okuyisona isilo sethu uMisuzulu kaZwelithini ozobe ivula ngokusemthethweni umfanekiso welembe phambi kwe-airport, okukhombisa ukuthi ilembe ukube laphila leze lafika ngalesikhathi esikusona njengamanje liyaliyobukeka njengomuntu onjani. Nomongameli wezwe laseNingizimu Afrika uzobe khona, uhulumeni wonke waKwaZulu uzobe khona. Kubaluleke kakhulu ukuthi konke lokho sikubabaze futhi singagxeki zonke izinto ezenziwa uhulumeni, ngoba uhulumeni amandla akhe makhulu kangangoba angasidukisela nje nomlando wethu. Nomlando wethu nje angawudukisa, ashintshe izinto ezizinto ngendlela afisa ngayo, kodwa lokho okuhle akwenzileyo kufanele sikubabaze. Siyabonga kakhulu. 30 years of democracy, King Shaka International Airport has been officially opened and the statue of King Shaka is being revealed by His Majesty King Misuzulu kaZwelithini kaBhekuzulu. Thank you very much to the government of South Africa, KwaZulu-Natal, and His Excellency President Cyril Matamela Ramaphosa, His Majesty the King Misuzulu kaZwelithini. Siyabonga kakhulu. Okubaluleke kakhulu ke ukuthi ke ngaphezu kwakho konke lokho kuyobe kuphelele amabutho nezinduna zonke zikaZulu. Ngifuna ke ukuthi ngisakhuluma namabutho nezinduna namakhosi ngidlule esigabeni. Esibalulekileyo ngempela sonto bengisemcimbini umhla ka3 ngesonto, bengisemcimbini wenkosi uZungu, indodakazi yakhe inkosi uZungu. Ngiyamhlonipha kakhulu, nenkosi uMathaba ngiyayihlonipha kakhulu. Yafika ekhaya 2014, yayisanda kuhlala futhi esihlalweni. Ngikhumbula kahle ukuthi yafika ngamabhasi amabili, ethwele amabutho akwesakaMathaba. Yafika impela liyothambama, yafika waqhuma umgangela lapha kwaba inqaba. Ngangiganwa amakhosikazi amabili ngelanga elilodwa, into engeke yenziwe noma ubani kwaZulu. Mina lo ungizwe umlando wamchunu, ngaganwa amakhosikazi amabili ngelanga elilodwa, uManxuba lo noMakhuzwayo. Lona uhlanya lolu olubonayo, Nkosi uMathaba yayikhona, Nkosi uMkhwanazi siyakhothama yayikhona, amakhosi amaningi mhlawumbe ayela ko 7 8, ngoba kwamina nomongameli wezwe wayekhona ngaleso sikhathi, ubaba uJacob Zuma, ngoba mina ngizalwa emlandweni wobukhosi. Ayikho into engihlonipha njengobukhosi. Ngikhuliswe ngenhlonipho, ngikhuliswe ngaphansi kobukhosi. Ngesilungu nina engasazi isiZulu, ngoba ngikhuluma isiZulu anazi, ngikhuluma isiNgisi anizwa. Angazi noma nikhalela amasiko noma nibangwaza idalo. Ayi, kulungile-ke, sizochaza lakho, nihambe nitolikelwa nje ngendlela yemicucuzo. Ngikhuliswe ngenhlonipho ngaphansi kobukhosi. I was raised with the discipline of higher magnitude. Awuthi ubunsizwa bami, awuthi ukuhlakale kwami. Sefane ngirentise manje ngalento yokuba insizwa, bafethu. Ayingeke, ayingeke, ayi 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 ayi, ngoba yona into engiyifelayo nje, bafethu, ayingeke bafana ke. Fela ngikhokhise manje, abantu abakhokhe berentela nje ukuthi ngiyinsizwa nje. I was raised with a discipline of higher magnitude. Ngithini nje, aniso? Yebo. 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 Lapha kwaZungu, babuZungu, Nkosi yesizwe, Manzini, Gwabeni, Nyama kayishi, siyabonga. Umeme isizwe sonke sikaMthaniya, umsebenzi wakho wahamba kahle. Ngibonge inhlonipho yakho, Nkosi yesizwe, nokwamukelwa zonke izizwe, nokumukela bonke abantu abaney'nximi nabangenazo ukuthi bezokhothama phakathi kobukhosi bakwaZungu. Nami bengiyingxenye yabo abamenyiweyo bezokhothama, bezobuzisa umcimbi wenkosi. Ngaphe kwalokho, lo mcimbi mkhulu ngendlela eyisimanga sokuthi ubusiswe ngokuthi indodakazi yakwaZungu ithathwa yenye inkosi, ekuyinkosi uMathaba le ebekade ngikhuluma ngayo, ukuthi iyinsizwa, inkosi eyinsizwa eyayikhona ngisho 20 ngifaka abalobokazi emzini wabamkhulu. Ngithi, Nkosi uMathaba, ngiyakubongela. Nkosi uManzini, ngikubongela, konke kuhambe kahle. Ngibingelelile emakhosini nomne wethu omdala oyinkosi yaseMachunwini kithi, hayi ngesibongo, kithi kwethu ubekhona. Uma ngiqhamuka nje ngibingelela amakhosi, uyena bese kuqaleni ngaxhawula kuyena, ngazoxhawula inkosi ewubaba kimi, ewumne wethu ngokwakhelana, aphinde abe usihlalo wamakhosi. Yabona, kune video siye emakhosini, siphinde futhi siye sibuye, size sibuye. Ngikhuluma nawo amakhosi, ngiyezwakala ngisho ngikhuluma nawo amakhosi, kodwa lowo video angazi abayidedelele ngani. Umuntu bethi bengabakhona ebukhosini, kodwa-ke iy'ngane ziyakhula, ziyokhula ngelinye ilanga. Into ebaluleke kakhulu-ke la ukuthi uthe endleleni sengihamba kwaqhamuka ubaba bengingamazi nami, evunula vele wangixavuna lapha ngisakhuluma nabo abafowethu laba, washona nami ehlathini. Ngize mina, hawu, yabona bengiqala ukubabaza umbabazo kaMbholo lo wayebabaza enkantolo. Hawu, lento efuna kulezi zinto osithandwa, yabona nje, into ebalekile ke la ngane zakwethu ukuthi lo baba lo, ngithe mangabe ngilandela umlando wakhe, ngezwa kuthiwa, hawu, umnumzane uXulu umthitheli wamabutho wase walapha ngakithi eKing Cetshwayo, igama lakhe ukweqela iphalishi. Ukweqela iphalishi ke Xulu lo, induna, wenza ukuhlobonga eqambela amakhosi amanga. Kweqela iphalishi, baba uXulu umhlonishwa uphazamile, uthi uqambela amakhosi amanga, amakhosi awazazi ngixoshwe ngebhadi lakho baba nabantu ebenihlanganise nabo umhlangano, ngoba kuthiwa nibamba umhlangano ngasese, nibambana nabantu namalungu ezepolitiki, ipolitiki zinduna, bake kwaxubana nje into ezophasa ipolitiki. Imibono sohlezi sinayo siyizwe, kodwa ke ubaba ke umhlonishwa kweqela iphalishi Xulu, umthithelo baba uthi ke ngicwetshwayo uphazamile kakhulu ngendlela enze ngayo kimi, ngoba mina ngilona futhi ubala angiyena umuntu kazana, mina wasebukhosini. Ukuthi mina nami ngiyayihlanganela, ngiyihlanganela ngobuwengu bami, ubugagu bami, ubuqhwaga bami, isibindi sami, kukho konke lokho kufanele kugawulwe ngegaba zakho. La sengone khona ngijeziswe, la sengiphazame khona ngithobeke. Iyona impilo ke, impilo injalo nje, impilo inobuhle nobubi bayo. Ukuyinqamula nje lento, ngane zakwethu, ubaba uManzini, ubaba Mathaba, siyabonga umsebenzi uhambe kahle ngokungahlonisi. Bese ke lawo baba uXulu loyo, mangicabanga mhlawumbe ubonile noma akabonanga ukuthi kuyashuthwa, kodwa ngizwe sebemkhuluma naye, sebemncoma. Uyafana negorila lela lapha lengakubo kaNtshatha, elalingisukela nje laphana kufihlwa umntwana kwaphindangene. Mhlawumbe lalifuna nalo ukunyuka nje njengephela, iphela leligijime phezu kwesudu kanje, ligijime phezu kwesudu ihle, ligijime phezu kwalo kanjena, lifuna ukugijima nalo, lifuna ukuvela naye-ke. Mhlawumbe kuchazeliwe kwathiwa uma ufuna ukuvela abantu-ke, ngibuye nami ngibasole-ke kancane nakhona, ngoba ziy'ngane ziyakhula. UNhlaka weNhlaka Production uyindoda enomkantshubomvu kakhulu, futhi esike yahlala kakhulu nanenkosi yakwaZungu nje ey'gabeni ey'hlukahlukene. Kuyiphutha kakhulu ukuthi abafana bengakhuliseki ngendlela ekahle yokuthi akukwazi ukuba nobuhlobo 98 99.9%, bese bona bezoqala ngo-negative omncane, ngoba iy'wengu emicimbini ihlala zikhona. Lokho kushifta ifocus, kuphazamisa umcimbi wakubo uGwajo. Nikhule Zoso, khulani Gwajo, khulani nabafana bakho bathuma unhlaka, abakhule okwangempela futhi, ngoba ngelinye ilanga ngabo qhathisiswe isidingo singekho, ubuhle obungako bebulapha nenhlonipho, sixhawulana namakhosi nayo yonke into ayivezwa leyo nto, kuzoveza isici sesiwengu esikakoqela iphalishi. Manje emveni kwalokho, kusuka lapho ngelinye ilanga labafana bosho ukuthi isalukazi sihlele kabi. Bezwe isiqalekiso ngoba niphila ngama-content ngendlela yokuthi nigcine ningasakwazi ukuthi nibe nemingcele, nilahlekelwe inhlonipho, qamba amanga. Yabona, ibaluleke kakhulu leyo nto leyo. Sidlule ke lapho, ngane zakwethu, ukuthi ke nakanjani ke, ngane zakwethu, ngoba sesiphethe inkulumeni yami namhlanje, zonke lezi zinto engiyibalayo ngizobe nginazo kusasa. Mina umnyama okubumvu zobe ngikhona, sinawo lapho kusasa. Ngifuna ukugcizelela nokucacisa ukuthi ey'ntweni engayikhulumayo ngamakhosi, ile engangikhuluma ngamakhosi akwaShembe ahlala kwaShembe engagoduki, ngangiqinisile lapho. Izwe lingenawo amafilankosi, elingenabo iy'nhlanya ey'phahluka iqiniso, lelo lizwe lifile, okusho ukuthi is a world of pretentious people. Mina angifuni lokhu ngichaza njalo lento. Angisabe kufa, angisatshiswa, futhi angisoze ngashintsha ukuba ungizwe mlando Mchunu. Ngiyolikhuluma iqiniso, libuhlungu noma libaba noma linjani, kodwa la nginephutha khona ngiyohoxisa futhi. Yabona nje, inkulumo engiyikhulumile le abazozama ukubambelela ngayo, ngakhuluma into esimple yokuthi ngikhuluma futhi ngeyimeya nomasipala, ikakhulukazi beNkatha naba-ANC bakhona abakwenzayo lokho, kodwa futhi ukuthi gqwa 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 gqwa, yabona, iNkatha, ngoba i-culture yeNkatha yakhelwe kakhulukazi around ubukhosi, yikho bebona ukuthi fanele bedle inhliziyo zamakhosi usuku nosuku ukuze bephile. Ngithi mina kule province yaKwaZulu Natal ayikho ngisho eyodwa iward noma indawo engenayo inkosi. Uma ucabanga usuku nosuku makuhanjiswa intuthuko emphakathini, kuchazelwe umphakathi ngentuthuko, noma iza neprovince, noma iza ne-ward councillor, noma iza nomasipala, nasi isijingi, inkosi ubani, nasi isijingi, inkosi ubani, nali ithanga, inkosi ubani, phuma inkomo 5 10 imbuzi, osho kwacima. Iyiphi service delivery yenziwa yilokho? That was my question, umbuzo engawubuzayo mina lowo. Ngathi mina leyo mbuzo engiwubuzayo angisho la kungenzeki, ngoba kuwusiko lwethu njengoZulu inhlonipho. Uma kuqhamuka umuntu omkhulu uyahlonishwa, ngisho ekhaya uyaphakanyelwa. Kodwa khethani imicimbi, khethani imicimbi la amakhosi ehlangene khona wonke, mhlambe noma ehlangene abamaningana emcimbini omkhulu, niyimeme inkosi ke ekubona cha iproject enkulu, bese nikwenza ke lokho, noma leyo nto iphume kwimeya ephaketheni layo, ngoba sofika aphi nalezi jingi? I-wrong leyo nto leyo, i-wrong, totally wrong. Manje ngiyayibuza mina ukuthi into ebalulekile kunayo yonke la engifuna ukuyisho mina eyokuthi ngithe mase ngiyikhulumile ke yonke leyo nto, kwase kufinyelele esigabeni la ngithi khona amakhosi athola lezi inkomo ayodlela umndeni wawo, amanye awo, hayi wonke, aqhubeke adakwe utshwala. Anginalo-ke ilungelo lokusho leyo nto leyo njengomntwana wakwaZulu, njengomntwana okhuliswe kahle, njengomntwana wasebukhosini, noma ngabe uyambona ubaba wakho ukuthi udle kangakanani, kwase kungamawala nje lapho, angenasidingo. Ngiyakuhoxisa lokho ngungenambandela yokuthi awunalo ilungelo lokutshela ubaba wakho ukuthi udakiwe noma kunjani kunjani, awunalo lelo lungelo, noma ingekho inkosi engangiqondisa kuyona specific, kodwa ngangi-wrong ngalokho. Lokho kwaku-wrong lokho, ngoba kufanele uma ngabe sikhulisa abantu sibakhulise bese siyifake inhlonipho futhi phakathi, yabona. Kodwa ke manje ke kukho konke engangikusho, akukho nokukodwa engithi mina akungabhekisiswa, akubhekisiswa. Ukuze isizwe sikhule. Uma ke nina nithi ngi-wrong, mina ngisha amakhosi iphalishi, njengoba bengisendela ama message bethi omasipala baqhubeke besupply ngenkomo emakhosini. Ayi, angiyena sopolitiki, anginekhundla, nangangimenyezwa kuthiwa ngizoyithola, angize ngizosayina, ngiletha ama-ID yami, angizi lapho mina. Umbheko akafikanga, angifikanga lapho, ngoba mina ngifuna ukuphila le mpilo yesipuni, ngiphethe nami ngiphethwe. Cha, ngiyacela-ke ngane zakwethu ukuthi ayihlale phansi ubambe umthetho. Kwansizwa sibancane kakhulu, kubalulekile ukuthi sikhulisane, sibhekane, sizwane, siye phambili. Mina ngiyinsizwa nje, yabona, ngisho amanga amanye nje anginyanyise kakhulu. Qanjwa amanga kuthiwe kunama-bodyguard kababa uZungu, inkosi uZungu lapha abengupa, qanjwa amanga esikhwidlana thizeni besipake ngapha, induna yafika yawupika bona, yeza nenqwaba yama-bodyguard amanye awo 3 or 4 of them. Angicifeli ihlo, uNkulunkulu wami. Awuculi madoda, awuculi madoda, awuculi, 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 awuculi. Induna izongixavuna ehamba nabalandeli bami, naye umlandeli wami, ijabule ukuthi isandla sami sisithi unesipili singakanani. Awu bakithi, hayi, nduna yenkosi, hayi, asibonane kusasa, ngoba kuzwile nje lencazelo yakho nje ukuthi hayi, hayi, umona ula ukuthi ngakhonjwa isilo. Ingikhombile futhi, yebo. Sibonga kakhulu nalapha kuyigcwalisa uMthandeni uwine i-award enkulu kakhulu in the history of Maskandi. Njengomongameli wamabhenci ngikwazi ungakusho lokho, angincethesi, anginamahloni. Mthandeni SK is a king of Maskandi music. Onenkinga yalokho akayiflashele etoilet. Namanje uqopha umlando back to back, unyaka nonyaka. IBig Nazi kuphela emlandweni eyakeza leyo nto. Kekho umculo kaMaskandi owakwenza into enjengaleyo. Sengishilo, siyabonga mfethu ukuthi iParis uyitholile i-award yakhona, negushi yahitha. Sithembe futhi kuzokwenzeka ijustice nalapha kwagogo okhozini, sithembe ukuthi nabo bazokwenza iqiniso. Ngiyakuthemba tshata, yeah, I trust you, bro. Nisenomuntu olekela nina, ngoba hey, untshata akazi ngisho easy nje, o easy nje, o easy uthini, easy. Ngiphinde ngibonga le ndodana wami lapha umgodi, umcimbi ube impumelelo, ngabambisene nabo omageza Mbambo kanye nomfowethu lapha uZuma. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde futhi ngibonga kakhulu ukuthi iBest Maskandi ikwaziwe ukuthi ithathwe insizwa simungulu senkosi umeluswe inkomo, insizwa yenza u-event yaba yi-success ngendlela esimangaliso. Futhi mina-ke ngumlandeli, futhi kahle hle mina ngingaba induna yabalandeli baGatsheni, ngoba kune-peace kuleya ndawo leyana. Into nje singahamba nawo siye ehlathini, bese lokhu ngixoxela yithi wathi uJesu wathi, nami ngathi awu madoda, into eyifana no imigna nje. Siyabonga kakhulu Gatsheni mfowethu, okuhle okwehlele. Umlando ke uyawazi mfowethu, ngesisachaza into eningi, a job well done. Bese ngithi ke u-African National Congress ibiza i-conference, yayibiza eyi yaba nesasasa le press conference, kodwa abashongo lutho futhi, lutho nje. Kodwa into engiyisolayo, nangithuka. Nangithuka, nangithuka, ningithuke ukuthi ngisile, ngihlakaniphile. Abaningi benu ngiyabedlula. Bafikile-ke, babiza i-conference, badunga amazwi ngomsila njengengwenya. Ofish baxhophekile manje, ziyakhala. Watch the space. The political mix masala, political mix masala is coming, and it will prevail, and it will prevail very soon. And zingaki izinto ngiyikhuluma ngifanele ngiyiwengu lezi ey'gcwele uTikTok ziphumelele, zibe njalo. I've just said it. Now the GNU and the PGU in the PGU is doing well, except some challenges, little challenges, but something is coming under the carpet and you can sniff it. We're not stupid.